Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorár beca beci cúkuriya. Allah tabaraka wa taala beggúne koumor hókor mazé mehénnot goríbolla Allah taala toufik douk. Toi Allah tabaraka wa taala onorá zedún ham gorór, beggúnoré ebadot banaiyóre kobul gorí louk. Dusára lomboror mazé ar ekkán hotá tulí dé ki buli hoilé, e kilíppan añárar Bangladecór fodán montiri Daktor Yunus sáfor hañsé hámaká incállah foóñsaiyum. Foóñsaibo buli acá gorír. Ki buli hoilé, añárar fodán montiri Daktor Yunus sáforé hoó zadde, Allah tabaraka wa taala onoré ekkán Allar hókum loiyóre koumor hédmot goríbolla Allaré diyé, Allaye de asé onoré diyé. Koumor hédmot gorí zodi dinor de asé muhábbot muúntu rakíyoré koumor hédmot zodi sóiyi gorí faródde óile, Allah tabaraka wa taala onor de asé hókumotoré baka rakíbo. Ar háliya moronor fore sída jonnotot zai faribá. Zindigi to boóut fura giyé goi. Toi iín amma ki amol goijjó? Allaye tuáñre thaim ibá diyé dé kiyólla? Jonnotor tikit loibolla. Allah tabaraka wa taala bóle, sobse foóila adel bacca zibá niki asé ibáre jonnotot dibo. Zodi sóiyir uore insáf gorí uore zodi ibá moijjé óile, sobse foóila ibáre jonnotot dibo. Te duniyaite boóut gorí felaiyó, ya ahéri thaim, Allaye hotúnot loi zagói hoói no fare, ajol hotúnot loi zagói hoói no fare, yiánor acá muillóre, Allar hókum maniyóre, one de asé, adol de asé, sáf sáf goríba buliyóre acá ummid gorír. Ar one de asé, aññí eggúa Ruáingga, añár hotá one yián fúniyóre amol goríba buli acá gorír. Aññí eggúa Ruáingga pablik. Ruáingga koumor mosala one hól gorí faribó de yián dahá no zar. Kiyólla buli hoilé, Bormar hókumote Moge añáráre Ruáinggar hók no dibólla, koumiyot no dibólla, gulam banaibólla kucíc gorédde aijja 75 bosór lóti ór. One hítar loi siyasot goríyoré kessú gorí no faribá, kolom loiyoré. Tóile zedún niki Ruáingga koumor elómdar ókkol accíl, age añárar decór mazé iskul húda no de ítara, Bormar hókumote fara fara iskul húda no accíl. Ziín elómdar asé, hítara Bormar hókumote kini loi féle. Toré eén goríyum, falana goríyum, dosana goríyum, toré de asé ki nam hoó, siyarmen banaiyum, hókumote sóori gorí, sóori diyum, eén teén hoiyóre báil di, taráre hoódde tuáñra Ruáingga koumor koumiyot ziyán niki asé yían loi félo, bana musulman rakó. Héen hoói taráre ki goijjé? Dúha diyóre tarár nesnaliti beggún loi félaiyé. Koumiyotottú nesnaliti beggún hári loi, kessúre MP banaiyé, tuáñre MP banaiyum, falana goríyum, dosana goríyum. Lasor mazé Aung San Suu Kyi goliyóre hoódde tuáñra ziín niki Boma Muslim, Mema Muslim asó, hí Ruáingga Muslim buli hoiyóre eçé ofis di no faribá. Kiyá taráttu bodoli félaiyé, beggún bodoli félaiyé. Toi ítara dheñça boni giyé goi. Dheñça boni zaiyóre ítarare beci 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 thiañ diyóre, miliyar miliyar thiañ diyóre, bar mulukor mela nela diyé. Kiyá Ruáinggattú kessú elómdar óiye, bar mulukor mazé bainul koumor mazé insáf dibo, zeçé zeçé diya foré hénde hénde tokka tokka de asé. E 28 zinna guruf zibá niki asé yá Ruáingga nam dóriyóre lidar kualadde. E iín beggún tabbi ókkol, dalal ókkol, iín Ruáinggar honó lidar no. Ruáinggar nam dóri dóri Ruáinggar holla besedde. Ó mor bái, yián onoré mui imandarir sáñte buzómodde, iín misá no. Ar baki ziín niki héçe siyarmen membar accíl, híinoré báil diyóre tuáñra siyarmen membar zaiba goi, koumoré koumiyot loi félo. Héen hoói héçe kessú loi félaiyé. Baki de asé, ziín niki Ruáingga asé, iínor bana zulum gorédde. Zulum gorí gorí decóttu nela der, ón gorér, hén gorér, bout kisimor zulum gorér. Tarár moksód ki? Koumiyot loi félon, nesnaliti loi félon, gulam banai rakón. Tarár moksód yián accíl diya. Tóile alhamdulillah, tará zettót mazé jenosaid goijjé, 2012 mazé last mazé zero banaiyóre 75 bosór foijjonto kolom loi genocide gorí. Añára Ruáingga Tairansa, eriyar asóli bacinda age, onora beggúne zano. Hín asté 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 tokka tokka loi loiyóre Cáh Dhaka zekkán zala diyé. Hín beggún Ruáingga dalal din baáre 28 dinna guruf asé, hín beggún miliyóre Bormar hókumot loi uda mili, tarare duhá di tarare nationality loi felaiyé. Yá koumor nationality loibolla itará mehénnot gorédde. Koumor nationality loi faredde óile tará Ruáinggar lidar boni farer. Yá Ruáinggar nam mazé lidar boni no farer ar. Etolla Ruáinggar nam yián hótom goríbolla tará baár mulukor mazé neeli diya. Tóile iíne miliyar miliyar thiañ gorí felaiyé. Itará thiañ no furaibo. Ruáingga besi besi miliyar miliyar thiañ gorí felaiyé. E Wakar Uddin dóri, Reza Uddin dóri, Daktor Yunus dóri, ki nam hoó, Nur Hosen Limma dóri, zedún asé ri, Abdur Rocid dóri, zedún asé, zedún baár mulukot neille, beggún dalal tábbe. Onora hoódde Ruáinggar elómdar lidar. Zodi híyanor uore biccác goródde óile onottú bóli iman zaibo goi. Ín beggún tábbe dalal ókkol. Rifujir mazé beci beci tábbe dalal ókkol asé. Honó ekkán ham, honó dhile kissú naile, tábbe ókkol dalal ókkol ín age aiyóre, e Ruáingga koumor hók no faibolla, rait no faibolla tará ham gorébo. Tóile añárar de asé Mastor Muhibbullah sáfore zin mari felaiyé, e 28 dinna guruf íne mari felaiyé diya. Hasina bili foijjonto miliyóre, itará ze baár mulukot aiyóre lidar boni no fare, iba rifujittú kiyólla lidar boni faijje buli hoi, itará polisi diyóre mari felaiyé diya. Baza zite hát der, ar hát der. Ó mor bái ain, ó mor bái, mor adoror bái, ín onoré mui imandarir sáñte buzómot diya. Tóile ehón zitará Ruáinggar hók soiya uiththé, 2012 mazé genocide zettót goijjé, beggún zettót ma kengolar, toi zibá niki Arkan Ruáingga Salvation Army, Amirul Muminin Cék Ataullah Jamaat zibá niki uçí giyé goi, alhamdulillah, 50 guruf uiththé añárattún. Héçe bútore alhamdulillah, honó Bangladecór no, añárar decór bútore. Tóile onottún híinolla fikir gorá no foribó, ziín niki manúic añárar Amir sáforor zoti dóri só házar manúic bon goijjó, iín one de asé, meérbani gorí ítarare di félo. Ítarare zodi no dódde óile, onora añárare kessú gorí no faribá. Lastor mazé onor beizzoti óibo. Tóile duniyaiye yó, Allaye yó naraz óibo, duniyaiye yó tuáñr uore de asé beci beci elzam ókkol dibo. Iín age lóti añí onoré hoóiddi. E hotalla Hasina bi miliyon miliyon thiañ háiyoré Ruáinggar de asé juwan ókkol ARSA buli hoi hoi 200-400 foijjonto bon goijjé. Toi híin ó ek fuar mazé añárar Amir sáfor fúañti híin foijjonto beggún zodi di feli faródde óile, incáallah, incáallah, onora baáttu ham goríba, ítara bútore zodi ham goródde óile, kamiyabir mazé zaiba. Tóile onora añárar Amir sáfore rimand dibo buli hoóra, híyan no goijjó, íbare rimand kiyólla diya foredde? Honó diya rimand diya no forer. Íbattú 21 lak thiañ faiyé en hoóddiri, kosúri yián hoóddiri. Tóile 21 lak thiañ íba uggúa onorár dóilla raza, Ruáingga koumor raza íba. Íba háñtzon maincé 21 lak thiañ tarár átor mazé asé, yián honó bec no. Íbattú 15-16 házar fóuj sala foredde no né? Toi aziya híin onora zodi bon gorí dódde óile, toi Ruáinggar zin dalal ókkol, tabbe ókkol baár mulukor mazé asé, elómdaror namor mazé, iíne bol far, Mog Bormaye bol far. Te añárar Ruáingga koumor faida ki ór? Nuksan baade kessú nái. Hétolla one de asé mehénnot goródde óile, zodi musolmanolla, dinolla zodi muhábbot goródde óile, jonnotor thikot loito mone hoódde óile, añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sáfore loti loiyóre, zedún niki ziyólot golaiyé Hasina biye 200-400 foijjonto, híin foijjonto beggún loiyóre, one de asé rehái gorí diba buliyóre acá ummid gorír. Híyar fore one añáralla zeddúr ham gorí faro, eddúr goró, jonnotor thikot átot lo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.